Ҫак кунсенче ҫанталӑк сулхӑнланчӗ, ҫумӑрсем килчӗҫ. Кун пирки Чӑваш Енри ҫанталӑк проект авторӗ Владимир Михайлов телефонпа пӗлтерет. Ыран, ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче, вырӑн-вырӑнпа вӗтӗ ҫумӑр ҫукалать. Сывлӑш температури каҫхине 3-8 градус ӑшӑ пулӗ, кӑнтӑрла вара 7-12 градус таран. Ҫавӑнпа та ӑшӑрах тӑхӑнӑр. Юнкун, ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче, ҫанталӑк 14-19 градус таран ӑшӑтать. Вырӑн-вырӑнпа аслатиллӗ ҫумӑр ҫума пултарать. Ҫу уйӑхӗн 21-мӗш, 22-мӗшӗсенче хӗвел пӑхма пуҫлать. Хура тинӗс хӗрринчен антициклон килет. Ҫил ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен пулӗ, ҫанталӑк 23-25 градус таран ӑшӑтать. Шӑматкун, ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш Ене Ҫурҫӗр Атлантика циклонӗ килет, ҫавӑнпа та ҫумӑр ҫума пултарать. Вырсарникун, ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ӑшӑ ҫанталӑк пулать, канмалли кунсенче 25-27 градус ӑшӑ пулӗ. Унчченхи кӑтартусем тӑрӑх ҫанталӑк ҫу вӗҫӗнче урӑх сивӗтмелле мар, ҫитес эрнере вара пире ӑшӑсем кӗтеҫҫӗ.